Scheenet, waut jie kjennen. Soo, vondoag woa wie räden von Christus sien ieeschte Deenst. De Tempelreinjunk, de Krauft äwa de Dämonen, de Heilunk un Lieren, de Heilunk un Lieren, sorry, Nikodemus un de Fru biem Borm. Soo, daut sent aules mearere von de Jeschichten, waut wie sea goot kjanen. Un oba sea, sea wieetvolle Jeschichten en Wuat Gottes, sea wieetvolle Lieren, waut Jesus doa haud. Un woa wie seenen, waut wie vondoag kjennen lieren hia derch. Klopt daut aula? Daut es aula to seenen, soo? Un de Juden äa Passafast wia dicht bie, un Jesus jinkj nopp en Jerusalem. Soo, de Passafast, ekj jleew, de mieeschte weeten daut, oba ekj kaun bloos een bät erkjlären, waut daut wia. Kjenn noch trigjdenkjen, un es de Aunfank met Gott siene Jeschicht. Doa es wia de Jeschicht von Moses derchjinkj, wua Moses de Israeliten ut Ägipten rut raden deed. Daut latste Ploag, waut doa dan wia, wia de Doodesenjel sull wudden aunkomen en de Staut un aule ieeschtjebuarne Säns sullen stoawen. Gott wudd de Läwes nämen von aule ieeschtjebuarne Säns, oba krakjt soo aus Gott emma deed, Gott muak een Wajch fa Radunk. Gott es een jerajchta Gott. Hee haft een heiljet Jesaz un hee es een jerajchta Rechta. Un hee mott bie sien Jesaz bliewen. Hee kaun nich een Jesaz moaken un sajen, dee waut de Sinda, dee mott stoawen. Hee kaun nich een Jesaz moaken, waut et sajcht, wan wie jesindicht haben, dan hab wie de Doot vedeent. Un dan bloos sajen, no, nu hab ekj miene Sind jeendat, nu woa ekj junt doch eewjet Läwen jäwen. Dee kaun nich. Dee es een jerajchta Rechta un hee mott bie sien Jesaz bliewen. Wie sent aul soo wiet em Jeist, de eensje Wajch, waut hee daut kaun doonen, es daut de eensje Jerajchta wia Jesus, de eensje, waut daut werkjlich vedeent haud, eewich to läwen, wia Jesus. Daut es de eensje. Nu, waut Gott deed, es, dee muak een Wajch, daut wie wudden aule kjennen en Jesus nenjetauft woaren. Daut, ekj räd nich von Wota-Taufe, en Jesus nenjetauft woaren, soo daut wie en am vestoaken sent. Un dan talt et aulsoo, daut wie sent met Jesus toop jekjriezicht. Daut es de Wajch, wua Gott funk een Wajch, wua hee kunn sien heiljet Jesaz hoolen un doawäajen doabie bliewen, daut de Sinda mott stoawen, oba doch ons daut eewje Läwen jäwen. Wan wie sent en Christus, sent wie jekjriezicht un wie sent begroft un wie sent oppjestonen. Soo daut jinkj met de Doot. Oba krakjt soo, hia soo em Oolen Tastament, soo aus wie soo wiet derchjegonen sent, wieren soo väl Bilda von daut. Soo väl Bilda, wua Gott een Jesaz muak, un soo aus hia von de Jeschicht von Ägipten, aus de Doodenenjel kjeem, Gott säd, de ieeschtjebuarne Säns, dee musten aule stoawen. Un soo, oba Gott muak een Wajch doaromm. Gott muak een Wajch un säd, oba wan jie dan een Laum nämen un een Laum schlachten en de Städ jun Sän, un dan daut Bloot opp de Däa nopp, buten de Däa nopp, aun de Sied un bowen, un dan, wan de Doodesenjel kjemt, dan talt de Doodesenjel daut soo, daut hia es de Ieeschtjebuarne aul jestorwen. Soo doa es aul soon kloaret Bilt von Jesus storf fa ons en onse Städ. Un soo, Joaren, dusende Joaren lota, haben wie daut Passafast noch. Mearemol em Oolen Tastament, von dän Dach aun, waut de ieeschte Passafast wia, sullen dee daut jieda Joa hoolen. Mearemol hauden dee doavon vejäten, ooda dee hauden Gott sien Buak veloaren un dee siene Jesazen veloaren, hauden mearemol lang Tiet utjeloten, wua dee nich hoolen deeden, oba nu, dusende Joaren lota, nu hoolen dee daut Passafast wada, un dee weeten noch nich mol, daut de woare Laum Gottes hia en äare Medd es. Soo Jesus jinkj no de Passafast met aundre Juden toop. Soo hia soo es de Laum Gottes, waut de Sind von de Welt wajchnemt, un hee jeit un helt daut Passafast, waut krakjt een Bilt es von am. Un soo, Varsch 14. Un hee funk en dän Tempel dee doa vekofften Ossen un Schop un Duwen un dee selfst Jelt wajchslen, doa setten. Soo, ekj jleew, jie kjanen dise Jeschicht meist aula, oba fa dee waut nich kjanen, ekj säd, hee jinkj doa en dän Tempel nenn un hee muak een Pitch von Dinja un joach an aula ut dän Tempel rut un de Schop un de Ossen un dee veschad de Jeltwajchsla äa Jelt un stelpt de Deschen om. Un hee säd to dee, waut Duwen vekoften: Nemt dise Dinja hia wajch, moakt nich mien Voda sien Hus een Moakjhus. Soo, dise Dinja, dee brochten dee en dän Tempel nenn, wieren en dän Tempel benn, de Tempel waut jebut wia, toom de Opfa jäwen, eemol daut Joa sull de Huagepriesta en de heilichste Stow nenn gonen un Opfa jäwen fa Sind fa de aundre. Un dise Menschen, dee sochten Jeläajenheit hia, toom Vedeenst moaken, Vedeenst moaken aun de Sinda, Vedeenst moaken aun dee, waut doa motten wiet reisen un dee motten äare Sind betolen. Un daut wia nich jenuach, daut dee dicht bie dän Tempel wieren, dee wieren werkjlich en dän Tempel benn. Un doa sullen dee äare Schop vekjeepen, äare Duwen vekjeepen, äare Ossen vekjeepen, Jelt wajchslen, aules, dee wieren aule reed toom de Menschen halpen, nich werkjlich halpen, oba reed toom äa Vedeenst moaken aun de Menschen äare Sind. Wan de Menschen, dee reisden wiet toom äare Sind betolen, un wan dee nu kunnen doa soo en Jerusalem de Dinja kjeepen, enne Städ Schop un soo waut metnämen, daut wia fa an väl heimja. Daut es nich, daut doa werkjlich irjentwaut oajch wia, bloos daut dee soo bejierich wieren un daut gaunze Tempel nenbrochten un werkjlich freiden sikj fa de Sinda, waut doa kjeemen toom Opfa kjeepen. Soo, Jesus, dee joach an aula rut, ekj well noch best denkjen, oba soo, wie haben met de oajchte Bilt jehaut, soo lang wan irjentwäa wudd opp eemol doll woaren, daut hee nich wudd soo sennen aus Jesus, wiels Jesus wort uk eemol soo doll. Un daut Wuat Gottes, dee sajcht, siet doll, oba sindicht nich. Woo schauft daut hee? Well, doll woaren, daut es een Emotion, daut es een Feeling, waut wie haben. Un wie kjennen daut nich halpen, aus wie doll woaren, ooda aus wie trurich sent, ooda aus wie schaftich sent. Daut sent aules Emotionen, waut doa passieren, wan wie läwen doonen. Oba waut wie met de Emotionen doonen, daut kaun ons en Sind brinjen. Soo, wanea wudd daut rajcht sennen, doll to sennen, wiels daut, wan eena wudd Kjinja missbrucken, dan, ekj hop, rajcht dan sest, daut wudd ons doll moaken. Wan een Maun wudd siene Fru veschlonen, ekj hop, daut wudd ons doll moaken. I mean, nich daut daut wudd ons soo doll moaken, daut wie nu ons nich mea selfst kjennen beharschen un dän Menschen wudden doot moaken, wäajen waut dee jedonen haud, I mean, dan sent wie nich bäta, nich? Oba daut es, wan doa irjentwaut passieet, waut wie weeten, dit es Sind, un wie weeten, dit deit Menschen soo väl Schoden, wie weeten, daut dit es soo sea jäajen Gott sien Wellen, daut sull een Oaja, sull doa sennen en ons Hoat. Wan wie werkjlich Leew haben fa Gott, dan woa wie uk ons oajren, wan doa irjentwaut wudd jäajen Gott sennen. Oba ekj well nich irjentwäm Frieheit jäwen, toom doll romgonen un Menschen schlajcht behaundlen, oba bloos daut wie weeten, daut wan wie en ons Hoat doll woaren äwa irjentwaut, soo lang aus daut äwa Jerajchtichkjeit es, soo lang aus daut wie woaren doll, wan irjentwäa deit sindjen, soo aus Jesus hia. Jesus wort soo doll, daut hee stappt de Deschen om un hee muak sikj een Pitch un joach dee aula vom Tempel rut. Un soo well wie oppaussen, waut wie doonen, daut wie emma ver Gott rajcht läwen, oba nich ons selfst, wie vedaumen ons selfst, wan ons oajat irjentwaut. Un wan ons daut, wan daut wäajen Jerajchtichkjeit es, dan woa wie ons nich selfst vedaumen feelen. Varsch 17. Un dan dochten siene Jinja doaraun, daut jeschräwen steit: "De Iewa om dien Hus frat mie opp." Soo, Jesus haud soon, daut stunt aul en daut Oole Tastament jeschräwen, un daut wia eene Profezeiunk von waut wudd woaren. Soo, Jesus haud soone Iewa fa sien Hus. Un dit wia daut Hus, waut dee sull buen, waut doa sull de Tweschenplauz sennen tweschen de Menschen un Gott. Menschen wieren Sinda un doa must irjentwua, must een Wajch sennen, wua Gott kunn raufkomen un met de Menschen toop sennen un de Menschen äare Sind vejäwen. Un de Tempel wia daut Tweschenpoat doa. Gott kjeem aul em Oolen Testament en de Tabernacle, daut Zelt, waut Moses buen deed, daut wia krakjt soo, daut wia een Bilt, een, woo saul ekj daut sajen? Opp Enjlisch wudd ekj sajen mobile, daut wia soo aus een Tempel, oba daut wia soo, waut dee kunnen metdroagen, waut dee bie de heilje Staut wieren. Jerusalem wia daut heilje Staut, waut Gott jewält haud, wua sien Tempel sull stonen, oba waut de Tempel wia, wia de Tabernacle. Oba beid, de Tabernacle un de Tempel, dee haud Gott, haud de Jesaz jejäft, daut dee sullen buen, daut Gott kunn met de Menschen toop sennen. Gott wia daut heilichste Poat un de Menschen, dee wieren buten. Un wan daut Laum kjeem eemol daut Joa, dan wia doa Vejäfnis, dan kunn doa Jemeenschoft sennen tweschen de Menschen un Gott. Jesus es vondoag de Tempel. Doa es kjeen Tempel mea, kjeene heilje Städ, waut ons kaun noda brinjen no Gott. Jesus es de eensje Tempel. Jesus es nu de eensje, waut doa tweschen de Menschen un Gott es. Un soo, wan dee, Jesus wist, daut dis Tempel es jemoakt om de Sinda äare Sind betolen, nich werkjlich gaunz, daut wia, daut wudd komen Jesus sien Bloot, oba een Bilt von Jesus, un nu dan dee daut missbrucken. Sorry, nich ieeschte, Johanes Kapitel 2, Varsch 18. Dan auntwuaden de Juden un säden to am: Waut fa een Tieekjen wiest du ons, daut du dit doascht doonen? Soo nu, dee kjeemen doa gaunz brow en dän Tempel nenn un dee stalden aules aun un jachten rut. Nu wellen dee weeten, waut fa een Tieekjen kaust du ons wiesen, daut du de Rajcht hast, daut du Rajcht hast, dit to doonen? Jesus auntwuad un säd to an: Venicht disen Tempel, un en dree Doag woa ekj dän opprechten. Soo, wada, dee hauden, jewesse Poat hauden dee sea väl Ea äwa dän Tempel un woo dee jebut wia un woo schmock dee wia un woo väl Golt doa wia un aules, oba dee hauden dän missbrukt. Un nu sajcht Jesus, daut dän venichten, bräakj dän dol, venicht dän Tempel un en dree Doag woa ekj dän opprechten. Dan säden de Juden: En 46 Joa es dis Tempel jebut worden. Un soo, 46 Joa es de Tempel jebut worden. Un du woascht dän en dree Doag opprechten, oba hee rät von dän Tempel von sien Kjarpa. Soo, krakjt soo aus ekj säd, Jesus sien Kjarpa, daut wia de Tempel jeworden. Ooda daut sull, hia en dise Jeschicht, daut sull noch de Tempel woaren. Gott haud daut emma, emma, daut dän sien Wellen emma wia, daut hee wudd Wajch moaken om onse Sind betolen. Un Jesus es de woare Tempel. Jesus es de Tempel, de Tweschenplauz tweschen ons un Gott. Dus de eensje Wajch, waut wie kjennen Gott rajcht auntrafen, es derch Jesus. Krakjt soo dan, dee musten derch dän Tempel, daut wia de eensje Wajch, woo dee kunnen no Gott komen. Gott wia de heilichste Städ, doa kunn de Huagepriesta eemol daut Joa nengonen. De eensje Wajch no Gott wia derch dän Tempel. Vondoag krakjt soo, de eensje Wajch no Gott es derch dän Tempel, un daut es Jesus Christus selfst. Varsch 23. Un aus hee en Jerusalem wia, opp daut Passa, un dan aun dän Fastdach jleewden väle aun sienen Nomen, un aus see dee Wundatieekjen sagen, sorry, aus see dee Wundatieekjen sagen, dee hee deed. Soo, Jesus deed uk väle Wunda un väle jleewden aun am. Oba Jesus selfst vetrud sikj an nich aun, wiels hee kjand an aula. Soo, hee vetrud an nich aun. Waut hee meent, es, hee wia nich gaunz openboa, es to krakjt wäa hee wia un to waut hee kjeem, wan hee kjand aule Menschen. Un haud daut nich needich, daut irjentwäa Zeichnis jeef von een Mensch, wiels hee wist, waut een Mensch bennen wia. Soo, hee haud nich needich, daut de Menschen wudden zeijen äwa am, wiels hee wist, daut de Menschen, dee wieren Sinda. Un hee kjeem no Nazaret, wua hee oppjewossen wia, un jinkj no siene, excuse me, no siene Jewanheit aun dän Sabbatdach en de Synagoge nenn un stunt opp, om to läsen. Soo, de Synagoge, wua noch em Nieen Tastament, wua wie noch väl hieren von de Synagoge. De Synagoge es nich de Tempel. Ekj meen, aus een junga Christ, ekj docht emma de Synagoge wia de Tempel, oba eene Synagoge wia een Jebied, waut de Juden en mearere von de Stauten jebut hauden, wua dee toop kjeemen toom Gott sien Wuat läsen. Daut wia nich Salomo sien Tempel, oba mearere, soo Salomo sien Tempel wia bloos en Jerusalem. Toom no daut Tempel komen, must eena wiet, mearere Doag reisen, toom no Jerusalem komen, daut es daut kjeem en Tempel. Oba jieda Staut haud siene ieejne Synagoge, un eenje hauden noch mea sennen. Oba daut es wua dee toop kjeemen, toom Gott sien Wuat läsen. Un daut wia de Mood en dee Tiet, wan doa een Jud kjeem von irjentwua, von wiet auf ooda von wuaha, dan jeef hee am Jeläajenheit, Gott sien Wuat to läsen. Un hia jeef hee Jesus de Jeläajenheit. Un doa wort am daut Buak von Profeet Jesaja jejäft, un aus hee daut Buak opmuak, funk hee de Städ, wua jeschräwen steit. Soo, de Bieekja, I mean, dee wieren nich soo aus onse Bieekja von nu, daut wieren oppjerollte Papieschen, hee haud daut oppjerolt un haud doa lang jekjikjt, ooda ekj weet nich woo lang, oba daut sajcht, hee funk de Städ. Soo, dee hauden nich soo hendich aus wie hauden. Dee hauden nich Jesaja Kapitel 61, Varsch 1, daut es von wua daut kjemt. Oba soo dee wist von onjefäa, wua daut wudd sennen en daut lange Breef, un doa haud hee must aunfangen to läsen, waut hee de Städ funk. Un soo doa laus hee dit, daut es en Lukas Kapitel 4, Varsch 18 jeschräwen em Nieen Tastament, oba daut kjemt vom Oolen Tastament en Jesaja Kapitel 61. De Jeist vom Harn es opp mie, wiels hee mie jesaulft haft, de Oame de goode Bootschoft to vekjindjen. Hee haft mie jeschekjt, dee to heelen, dee een jebroaknet Hoat haben, de Jefangne daut frie woaren to vekjindjen, un de Blinje, daut see wada seenen woaren, de Veschloane de Frieheit to saten, en Frieheit to saten, un daut aunjenäme Joa von dän Harn to vekjindjen. Soo, dit Jesus doa läsen en dän Tempel, un wie woaren boolt wieda, boolt wieda läsen. Oba bloos waut jie, toom dit waut jie rutbrinjen, en de näakjste Stroof, doa soo en Jesaja 61, daut es aul Jesaja 61, Varsch 2 un 3. Oba hia deit Jesus bloos een Stroof, een Poat von daut läsen, soo aus ekj säd, dan wia daut nich Varschen. Wie wudden nich kjennen sajen, ekj deed mau de haulwe Varsch läsen, oba daut es bloos, wua hee opphilt met läsen. Wan hee haud wieda jeläst, dan haud daut nich jestemt, waut hee näakjst wudd sajen. Jo, daut hieet sikj veleicht een bät funny, waut ekj hia wull sajen, oba horcht bloos derch. Soo, dee sajcht hia, daut de Jeist vom Harn es opp mie. Un ekj wull bloos wieda bäden, dan woa ekj trigjkomen no dit. Un aus hee daut Buak tooprold, soo aus ekj säd, daut wia eene Roll, hee rold toop, toopjerolt haud, jeef hee dän Deena daut trigj un säd, un sad sikj dol. Un de Uagen von aul dee en de Synagoge wieren opp am jerecht. Un hee funk aun to an to sajen: Vondoag es dise Schreft erfelt en june Uaren. Vondoag es dise Schreft erfelt en june Uaren. Soo, waut deed Jesus aul? De Jus eejentlich, laus wie daut hee deed aul, dee jeef aul de Blinje, daut dee seenen kunnen, dee heelen, un dee de Oame heelen, daut Erleesunk es jeprädicht. Dise Dinja, daut Jesus krakjt nu, aus hee dit en dise Tiet es, aus hee dit läsen deed. Un doawäajen sajcht hee: Vondoag es dit erfelt. Wan hee trigj jeit en de Jesaja-Breef nenn, fuaz de näakjste Stroof es, rät von de Dach von de groote Ea von dän Harn. Soo, Foaken en de Profezeiungsbieekja, doa sent mearere Dinja woaren jeprofezeit, oba dee woaren nich aula to deeselwje Tiet erfelt. Weetst waut ekj meen? Doa rät von mearere Dinja waut doa woaren passieren, un eejentlich passieet foaken kort no däm waut jeprofezeit. Un daut näakjste passieet 1000 Joa lota, un dan daut näakjste es 3000 ooda waut emma. Un soo, de Dach von de groote Oaja von dän Harn es noch nich hia, dee kjemt noch. Oh, un soo doawäajen hieet Jesus opp met läsen doa, wäajen dee wull ons krakjt erkjlären, waut wua de Profezeiunk nu krakjt dan erfelt wia. Soo, doawäajen sajcht hee doa dan, vondoag sent dise Dinja erfelt ver june Uaren. Un see jeewen aule Zeichnis ver am un wieren vewundat äwa siene jnädje Wieed, sajcht daut Wuat rajcht? Waut sajcht daut? Jo. Dee ut sien Mul jinjen un säden: Es disa nich Josef sien Sän? Soo, dee kjanen de Schreft goot jenuach, dee kjanen dise Profezeiunk goot jenuach, daut dit rät von de Messias. Dit rät von de Jesaulwde, de Jewälde, de Heilje, waut wudd komen fa onse Sind betolen. Dit es Josef sien Sän. Dit es Josef de Descha, waut wie hia aula goot kjanen. Dit es dän sien Sän. Un dee prooft ons hia nu väatolieren, daut hee dee es. Un see worden aula met Woot jefelt, dee en de Sinagoog wieren, aus see daut hieeden. Un see stunden opp un standen am ut de Staut rut un leiden am bat opp de Kaunt von dän Boajch, opp dän äare Staut jebut wia. Soo äare Staut wia opp een Boajch jebut, dee leiden Jesus bie de Kaunt Boajch, om doa rauf to schmieten. Oba hee jinkj medden derch an un veleet doa. Weet nich krakjt waut hee deed, oba daut wia een Wunda. Hee jinkj medden an, soo dee standen am ieescht ut de Sinagoog rut un dan ut de Staut rut un de Staut leiden am opp een Boajch nopp un hee haft dee veleicht, derch een Wunda haft dee veleicht soo confused jemoakt, daut dee nich mea wisten, wäm dee doa schuwen deeden, oba opp eemol es Jesus doa en de Medd derch jegonen, es dee sikj doa bloos haft derchjeschlikjt ooda bloos krakjt derch an jegonen es, soo aus hee derch de Waunt jinkj no de Auferstehung, daut weet ekj nich. Oba hee jinkj derch an un leet an nich om doa rauf schmieten, wiels daut wia noch nich siene Tiet. Lukas Kapitel 4, Varsch 31. Un hee kjeem no Kapernaum, eene Staut von Galiläa, un lieed an aun dän Sabat. Un see vewundaden sikj äwa siene Lia, wiels sien Räd wia met Vollmacht. Soo, opp Enjlisch sajcht et, hee räd met power, hee räd met Krauft, sien Räd wia met Vollmacht. Soo, hee räd nich met soo, well, veleicht meent dit dit un veleicht meent dit daut. Jie kjennen aula no Hus gonen un selfst entscheiden, waut et hia krakjt sajen deit. Hee säd, waut daut säd un waut et meent, un wia gaunz driest met an. Soo aus, krakjt soo aus de jratste Sinagoog ea, hee laus soo irjentwaut un säd: "Vondoag es dit en june Uaren erfelt." Ekj weet nich krakjt, waut hee hia soo en dise Sinagoog säd, oba aus doa krakjt soo brow jewast, haft jeläst un haft erkjläat, waut et jemeent haft, un daut wia nich von hia, daut wia nich, veleicht meent et dit, veleicht meent et daut. Jie kjennen aula june ieejne Woarheit wälen, waut jie wellen. Hee prädicht, soo aus doa wia eene Woarheit, un dit es de Woarheit. Un en de Sinagoog wia een Mensch, dee eenen Jeist von eenen onreinen Dämon haud, un hee schrieech met eene lude Stemm, soo daut een beesa Jeist, un säd: "Lot ons." Dis Jeist säd, I mean, de latste Dämon rät, ooda es nich Dämon, de Jeist rät derch dän Maun. Un dis Jeist säd: "Lot ons." Un daut es nich bloos een Jeist jewast, wan hee sajcht: "Lot ons." Waut hab wie met die to doonen? Waut hab wie beese Jeista met die to doonen, Jesus von Nazaret? Ekj hieed mol, ekj haud dän Bootschoft nich mol jehieet. Nich mol derchjehieet, oba ekj hieed bloos waut de Bootschoft heet. Un ekj well daut eemol, een Dach wieda noch derchhorchen. Oba dee nand de Bootschoft, de Woarheiten, daut de beese Jeista jeprädicht haben. Daut es een eenfacha, ekj weet, daut wia opp Enjelsch, oba de Woarheiten, waut de beese Jeista jeprädicht haben. Un daut hieet sikj een bät funny, daut de beese Jeista, dee haben Woarheiten jeprädicht? Jo, dee haben. Soo, hia soo, de beese Jeista räden hia soo, un dee nanen am Jesus von Nazaret. Best du jekomen, ons to vedoawen? Ekj weet, wäa du best, Gott sien Heilja. Soo, dit sent de beese Jeista. Ekj weet, wäa du best, Gott sien Heilja. De Jeista, dee wisten noch mea von wäa daut wia aus de Juden. Jesus wia fa de Juden jekomen. Gott haud de Juden daut Wuat Gottes jejäft, daut dee sullen Jesus kjanen, wan hee kjeem. Oba, I mean, doa sent uk waut, gracias a Dios, doa sent waut, waut daut fuaz kjanen, wäa Jesus wia. Oba de Jeista, dee wisten, wäa daut wia. Dee wisten, wäa daut wia, wäa dee kjeem met Krauft, hee kjeem heilich, hee wia rein, hee wia one Sind, hee räd met Vollmacht, hee wist, waut de Woarheit wia, un räd met Autoritäet. Un Jesus bedreef am un säd: "Sie stomm un foa ut am rut." Dan schmeet de beese Jeist am medden mank an un fua ut am rut un deed am kjeen Schoden. Soo, de beese Jeista, dee fuaren ut am rut un deeden am kjeen Schoden. Un Forcht kjeem äwa an aula. Interessaunt, nich? Forcht kjeem äwa an aula. Dee haben dis Mensch soo lang jekjant, dee haben soo lang jewist, dis Mensch wia voll beese Jeista, to dee Tiet, dee hauden mea mank an, waut voll Jeista wieren. Daut passieet vondoag dän Dach noch, na, es nich soo leicht to finjen, oba es ieescht emol, ekj jleew, de Fient un de Jeista selfst, dee sent aula kjlieekja jeworden, dee haben met Tiet uk jelieet, dee vestonen sikj bäta to vestäakjen. Oba to dee Tiet wia daut sea kloa, daut doa wieren mea mank an, waut de beese Jeista hauden. Forcht kjeem äwa an aula, soo nu daut doa eena es jekomen, met de Krauft, met de Vollmacht, met de Wieed, toom dise beese Jeista rutdriewen, nu haben see Forcht. Un see räden unjarenaunda un säden: "Waut es daut fa een Wuat? Wiels met Vollmacht un Krauft jebitt hee de onreine Jeista un dee foaren rut." Soo, dee kunnen daut bloos nich jleewen. Met Vollmacht un Krauft jebitt hee de beese Jeista ut am rut un dee foaren rut. Un hee muak sikj opp ut de Synagoge un kjeem en daut Hus von Simon. Simon siene Schwiegermutta wia met een stoakjet Feeba befollen. Un see bäden am fa ar. Un hee kjeem no ar un bedreef daut Feeba, un daut veleet ar, see oba stunt fuaz opp un deed daut. Soo, soone groote Wunda, daut Jesus wia, wan Gott een Wunda deit, wan Gott werkjlich heelen deit, daut es gaunz. Daut es nich bloos von ea, daut es nich bloos, okay, dee fangt soo aun kort to woaren, see wia jeheelt. Wan Gott heelen deit, daut es werkjlich. Aus de Sonn unjajinkj, mie es daut emma interessaunt, krakjt soo aus Luther, wua wie hieren von Nikodemus, waut to Nacht no Jesus kjeem, wua wie nu kjikjen no dise Varsch. Aus de Sonn unjajinkj, brochten dee aul dee, dee doa Kranke hauden met veschiedne Liedenschoften no am. Soo, ekj weet nich krakjt, wuarom daut hia sajcht, aus de Sonn unjajinkj. Oba wan eena sikj een bät trigjdenkjt, een bät eena weet uk, woo daut nu es, woo stoakj Menschenforcht woaren es, woo väl Menschen han aul dän Dach äwa jehieet, wäa hia wia, wäa enne Staut wia, woo hee deed, un daut dee, waut doa beese Jeista haud, dee es nu rein, dee haft nich mea Jeista, dee haft am rutjedräwen. Woo väl enne Staut han sikj veacht äwa waut doa aules aunjinkj. Oh jo, Menschen jleewen aul aun am un dee rannen no am fa Heilunk, oba daut jeit nich, daut jeit nich. Oba dan, wan de Sonn unjajeit, dan gonen see selfst, nich? Un soo foaken, fa Menschen, soo foaken, wan opp Dach es, dan woagen Menschen sikj nich werkjlich uttoforschen, waut jeit hia aun, waut es doa, es doa werkjlich Heilunk? Un, oba wan de Sonn schient, dan brocht dee Lieden aun. Un hee leet eenen jieda von an, hee leet eenen jieda von an de Henj opp un heeld an. Soo, hee leet de Henj opp un heeld an aula. Doa fuaren uk beese Jeista rut von väle, wäarent see schrieen un säden: "Du best de Christus." Soo wia daut, de beese Jeista schrieen dit: "Du best de Christus, Gott sien Sän." Christus wia daut, daut meent de Jesaulwda, de Jewälda. Daut es waut Christus meent. Christus es nich Jesus sien Nomen. Daut meent Christus, de Jewälda. Christus, dee, wäa Gott jewält haft, onse Sinden wajchtonämen. Daut es Jesus sien Nomen. Daut es wäa Jesus es. Du best de Christus. Soo met daut sajen, du best de Jewälda. Du best dee, waut Gott jewält haft. Gott sien Sän. Lota aun en dise Jeschicht, wan Gott prooft de Juden to erkjläaren, daut hee es de Sän Gottes, dee sent fuaz reed om to steenen. Dit es soone groote Woarheit, soone groote, daut es too groot fa an opptoschlucken, oba hia aul tiedich en siene Lia, en siene Ministry, dan de Jeista aul erkjläaren, wäa hee es. Du best de Christus, Gott sien Sän. Un hee bedreef an un leet an nich räden. Interessaunt. Jesus leet an nich räden. Wia daut nich Woarheit, waut hee säd? Wia daut nich krakjt daut, waut de Menschen fäld to hieren? Jo, daut wia. Oba Jesus paust sea opp en de gaunze Tiet, paust opp fa een poa Uasoaken. Hee paust opp, wiels dee wist, dee haud een Plon, een jewesset Ministry, jewesse Städen, wua hee aula wull prädjen. Hee wist krakjt, wua de Menschen wieren, waut dän siene Norecht fäld to hieren, wua dee jekjriezicht worden. Wan hee fuaz wia to prow jemoakt wia met aules, dan wia hee jekjriezicht, ea de Tiet wia. Nich bloos daut. Oba uk vondoag dän Dach, Gott paust opp. No waut? Paust opp, daut bloos dee, waut doa werkjlich no am sieekjen, am woaren finjen. Bloos dee, waut doa werkjlich woaren no am sieekjen, aun am woaren jleewen. Fa aule aundre, waut doa nich werkjlich Gott wellen, Gott haft noch emma Jeläajenheit jeloten un jenuach Uasoaken jejäft, daut dee nich woaren jleewen. Gott wudd et sea goot han kunt moaken, daut Charles Darwin wudd stoawen, ea hee daut Buak schreef, The Origins von the Species. Ekj weet nich, aus jie aula weeten, von waut ekj räd. Charles Darwin, daut wia dee, waut doa een groot Buak schriewen deed, un waut doa von räden deed, veleicht kjeemen wie nich von Gott. Veleicht kjeemen wie aula von bloos een Puddel un soo staut, waut wie worden emma waut aundret un soo staut worden de Tieren boolt sent de Ops un dan kjemt, de Ops worden sajen, de Menschen. Dit es de Lia, waut Charles Darwin haud. Aus dee, dän siene Bieekja rutkjeemen, Kjoakjen worden väl ladja. Kjoakjen worden ladja. Haud Gott daut nich kunt moaken, daut Charles Darwin sien Läwen wudd endren, wudd toom Enj komen, ea hee daut Buak wudd schriewen, wudd hee sea goot han kunt. Oba daut wia nich sien Wellen. Gott lat daut too, daut doa jenuach Onwoarheit woat sennen, daut soone Menschen, waut doa nich Woarheit wellen, eene Uasoak han, toom en de Kjoakj komen. Doa sent, un ekj sie selfst soona jewast, ea ekj bekjieet wia, ekj wia soona, waut doa sieekjen deed fa jenuach Proof. Jeff mie mau jenuach Proof, daut ekj kaun werkjlich weeten, daut doa kjeen Gott es, dan woa ekj bloos läwen soo aus ekj well. Dan woa ekj nich mea oppaussen, un woavon sie ekj doa un woavon sie ekj nich doa. Un soo, ekj funk kjeen jenuach Proof. Ekj läwd en Sind, ekj läwd en schlajchte Sind. Oba emma wia doa een Jedanken, daut doa es een Gott. Un ekj woa een Dach mau eene Strof tolen fa dit. Ekj woa een Dach en de Hal nenn, en de Hal nenn, wan ekj nich mien Läwen endra. Ekj docht, ekj wudd mau mien Läwen soo endren un noch doa woa ekj dan toom miene Sind aula betolen. Oba doch, Ekj socht foaken ne Uasoak, toom nich jleewen, daut doa een Gott es. Un Kjoakjen sent voll soone Menschen. Kjoakjen sent voll soone Menschen, waut doa no Kjoakj foaren un jleewen, just in case. Wan doa opp eemol een Gott es, dan sie ekj jieda Sindach enne Kjoakj jewast. Daut es veleicht meist nich to jleewen, daut soone Menschen sent, oba ekj hab opp een Gauss met soone Menschen jerät. Een Joa trigj wia ekj en London, doa deed ekj Evangelium metdeelen un opp eemol wia doa eena aum Bicycle un ekj wia doa krakjt, wua aule Cantinas sent un de Cantinas, dee wieren voll. Dee wieren soo voll, dee kunnen nich aule nenn. Un waut dee doa haben, es, dee haben eene jewesse Zull, wua Menschen, waut dee kjennen nenkomen. Un wan dee voll es, dan hast du eene Lien, eemol 20, 30 Menschen, waut doa de Winta buten stonen. Fa een haulf noaktich, wäajen dee wieren reed toom en de Bar nenn toom daunzen ooda whatever. Doa stunden dee en de Kolt un luaden toom Tiet nenn to gonen. Daut wia eene feine Jeläajenheit toom Evangelium prädjen. Wan dee kunnen, wan dee wullen no de Städ gonen, dan musten dee bliewen. Dee kunnen nich nenn gonen un dee, wan dee wudden veloten, dan wudden dee wada gaunz hinjen sennen. But anyways, aus ekj doa met jewesse Menschen räd, opp eemol kjeem eena verbie met een Bicycle. Un dee deed een Stekj horchen un opp eemol kjikjt hee no dän, wull ekj met däm waut vetalen, dan funk hee bloos aun vetalen. Un hee dreid Kopp un säd: "Jo, dise Menschen sent bloos lang nich kluak." "Na, waut meenst?" Säd: "Well, soo aus ekj daut kaun seenen, wan doa een Gott es, dan sie ekj jieda Sindach enne Kjoakj jewast. Un wan doa nich es, dan woa ekj stoawen un doa woat nuscht sennen. Soo, wuarom wudden dee Menschen nich aula soo doonen aus ekj, daut ekj en de Kjoakj sie, wan doa opp eemol een Gott es?" Daut es nich een Gloowen, waut doa raden deit. Een Gloowen, waut doa raden deit, es wan jieda eensje aundre Jleewje, waut wie wudden aula, woo kaun ekj daut sajen? Wan opp eemol aul dee Christen, waut wie kjanen, sikj omdreien un sajen: "Doa es kjeen Gott." Wua wie dan uk bloos, soo, wan jie daut aula jleewen, dan jleew ekj daut uk. Ooda wua wie wudden, waut sull passieren? Woo kjennen dee sikj wajchdreien von de eensje, waut daut eewje Läwen jeft? Woo kjennen dee sikj wajchdreien von de eensje Wajch, de eensje Woarheit, de eensje Läwen? Un soo, foaken, de Christentum es fa een Deel von ons es sea maklich jeworden, wua daut es kjeen Schaund, Christ to sennen. Daut es hia soo besonda, wua wie sent, daut wudd een väl jratra Schaund sennen, toom sajen: "No, wie jleewen aula de Científicos, wie jleewen nich aun Gott." Mank de Mennoniten hia aun, wua wie väl weinja Frind, wie haben mea Frind, wan wie ons Christen nanen. Un wan wie enne Kjoakj foaren. Dit es fa een bät schod. Wan emma Gott haft emma Wäaj jemoakt, om siene Kjoakj reinjinjen. Derch Vefoljunk, ooda derch whatever, derch Läs, ooda whatever. Oba doa wieda gonen. Soo, I mean, nu jinkj ekj wieda en Jespräch, oba dit es de Uasoak, eent von de Uasoaken, wuarom Gott soo väl trigjhoolen deed von de Mieeheit. Oba dan kjemt hee to de Jinja, hee sajcht: "Fa junt es et openboat, sent dise Dinja openboat, oba fa an es et nich. Wan opp eemol woaren dee jleewen, dan woaren see Buße doonen." Ah, Jesus, hast du nich aun sellen jleewen? See sellen jleewen, wan dee werkjlich jesocht haben. See sellen nich bloos Buße doonen, wan dee weeten, okay, nu es Gott hia fa ons un nu moak wie bloos. Gott es een Gott, waut doa sieekjt no soone, waut doa wellen, nich soone, waut doa jleewen motten. Un dan foljen groote Volkshäaden ut Galiläa un de 10 Städa, hia aun de, wie jesajcht, 10 Städa, daut es een, wia een Staut, nich een Staut, oba een Jäajent, waut doa, opp Enjlisch es daut, de Nomen es Decapolis, Decapolis. Un Polis, daut meent eene groote Staut. Deca, daut meent 10. Soo, doa es eene Jäajent jewast, wua doa mol 10 kjliene Stauten jewast sent. Un dee sent soo groot jeworden, daut dee aula toop schieren. Vondoag hab wie, en de States hab wie en Deel soone, hia en Mexiko, Daut sent Städen, wua de mierere Städen werkjlich gaunz, de Hiesa un Hiesa gaunz toop sent. Un dit Staut woat nu jenant 10 Städen. Decapolis, daut es Latin fa 10 Stauten, 10 Städen. Un en Jerusalem, en Judäa, un fa jensied dän Jordan. Soo, nu kjricht hee dan Menschen toop von dise Städen un von jensied dän Jordan. Un hee muak sien Mul op, lieed an un säd: Seelich sent dee Saunftmootje, wiels dee sellen daut Launt oawen. Soo, daut es sea aundasch aus waut wie jewast sent. See haben, jo, sea jefajcht un sea Kjrich jehaut, toom Launt ennämen, de Babylonia un de Griechen un de Ägipta un de Filistina, dee haben aule äwa Launt jefajcht. Nu sajcht Jesus waut sea aundret. Seelich sent dee Saunftmootje, wiels dee sellen daut Launt oawen. Soo, dee woaren daut Launt oawen, nich derch Fajchten, oba derch saunftmootich sennen. Seelich sent dee, dee hungat un darscht no de Jerajchtichkjeit, wiels dee sellen saut woaren. Soo, wada, wie wellen een bät denkjen aun wanea Tiet dit jeschräwen es. Jesus lieet dit en de krakte Tweschentiet, Oole Testament un daut Niee Testament, waut boolt aunfangt. Un hee rät doavon, wäa doa aula seelich es, wäa doa blessed es. De Saunftmootje woaren noch daut Launt oawen un hee meent werkjlich daut Launt. Hee rät nich bloos von, dee woaren em Himmel nenn kjennen, hee rät von daut Launt. Doa kjemt een 1000 Joa Rikj un doa, daut Launt, woa wie oawen. Un daut woat werkjlich Launt sennen, daut woat nich bloos een Himmel sennen, daut woat Launt sennen, wua wie kjennen aunschieren. Un dan no de 1000 Joa Rikj woat doa een niea Himmel un niee Ieed sennen. Soo, daut es werkjlich een grootet Dinkj, waut wie woaren oawen, wan wie saunftmootich sent. Nu, daut es nich derch Woakjen, waut wie dit woaren kjennen doonen. Daut es derch ons mol bloos hanjäwen no Gott, sent wie nie jebuaren un soo staut, woa wie daut Launt oawen. Seelich sent dee, dee Hunga un Darscht no de Jerajchtichkjeit. Soo, dee waut Hunga un Darscht no Jerajchtichkjeit, es seelich. To dee Tiet kunn dee nich jefelt woaren. Dit waut Jesus an aunbeeden deed, dit woat noch komen. Daut es de niee Jeburt. Wan wie von nieem jebuaren sent, dan ha wie dit jekjräajen, waut ons haft voll jemoakt. De Darscht un de Hunga, dee es erfelt. Wie hungren nich mea. Jo, wie wellen eene jratre Jemeenschoft met Gott, wan Gott wada kjanen lieren, oba daut Hunga, waut en ons wia, ea wie Gott kjanen, es doa nich mea. Soo nu, to aul dee, waut doa hungren doonen un darschten doonen, de Jerajchtichkjeit, dee sent seelich. Wuarom? Wiels Jesus es hia. Un boolt woat de Wajch opjemoakt, daut dee kjennen de Jerajchtichkjeit kjrieen. Seelich sent dee, dee een reinet Hoat haben, wiels dee woaren Gott seenen. Wada, Gott wist, Gott haft een Wajch jemoakt, daut dee waut een reinet Hoat haben, daut dee waut doa hungren fa Jerajchtichkjeit un Darscht fa Jerajchtichkjeit, daut dee woaren Gott finjen. Un soo, dee sent seelich. Wan Gott, aus Jesus doa steit, dee kjant aule Menschen. Dee weet, waut en aule Menschen es. Dee weet, ekj weet nich, waut de percentage wia, waut de Percentage, oba wan dee am aula hia aunchecken, veleicht es daut haulf, waut doa werkjlich no am hungret un darscht. Un hee rät to an, sajcht: "Seelich sent jie. Seelich sent jie, wan jie hungren doonen fa Jerajchtichkjeit. Wan jie woaren erfelt woaren. Jie woaren, wiels dee sellen saut woaren", sajcht hee doa. Jie woaren saut woaren. Wanea? Wan hee jekjriezicht es un de Heilje Jeist rauf kjemt, dan woaren dee saut woaren. Dan kjrieen dee dän Heiljen Jeist. Jie sent daut Solt von de Ieed, wan oba de Solt flau woat, wuamet saul dee wada jesolten? Daut docht dan to nuscht mea, aus daut bloos noch rutschmieten un von de Menschen vekloagen loten. Soo, wan Solt, I mean, wie kjennen daut nich mol jleewen, woo kaun daut woaren, oba wan Solt es fa ons emma Solt, dan wia daut sea aundasch, woo dee Solt hauden, dee hauden foaken bloos een grooten Soltsteen, waut doa von de Boaj kjeem, woo emma, un dee hauden en Wota. Un daut Wota wort sea soltich, un dit Wota deeden dee brucken toom äa Äten moaken. Oba wan de Steen opp eemol wudd gaunz wajch sennen, ooda daut Wota nich mea jenuach Solt haud, dan wia et nich mea to brucken. Oba gaunz wajchschmieten deeden dee nich, dee deeden dan rutjeeten ver de Däa, daut dee, wan et de Winta wia, dan doa nich soo iesich sennen. Soo, dee hauden dan hia aul emma Solt jebrukt fa daut. Oba doch, daut mieeschte wia, wan dee noch kunnen brucken toom äa Äten Savor jäwen, toom Dinja, woo saj ekj daut, preserving opp Dietsch? Toom Dinja bewoaren, soo, toom fa Savor, toom bewoaren un toom heelen, wan du eene Wund hast, waut doa aun es, du Solt nenn, daut woat rein moaken, toom heelen. Soo, dit es to waut Jesus, well, nu, wie sent, aus de Kjoakj, wie sent uk de Solt von de Welt. Oba nu rät hee to de Juden. De Juden, waut noch nich nie jebuaren wieren, waut noch nich dän Heiljen Jeist hauden. Un hee sajcht to an, wie sent de Solt. Woo sull dee daut Solt sennen? Jo, dee wieren noch nich von nie jebuaren. Jesus haud, ooda Gott haud aul jewält, aus hee Abraham jewält haud, un säd, hee wudd Voda woaren von groote Nationen, daut de gaunze Welt wudd derch am jesäajent sennen. Un dee sullen daut Solt sennen. Dee sullen de Menschen vetalen von Gott. Dee sullen an wiesen, wäa Gott es. Dee sullen de Wieed haben, waut doa wieren fa Heilunk, fa Bewoaren un fa een bätret Läwen. Denkj nich, daut ekj jekomen sie, daut Jesaz ooda de Profeeten opptoleesen. Ekj sie nich jekomen, om to leesen, oba to erfellen. Soo, hee es nich jekomen, om de Jesaz en den Stich to brinjen. Hee es nich jekomen, om de Jesaz to nuscht moaken. De Jesaz woat emma sennen. Wie woaren boolt noch wieda läsen. Oba väle Christen, dee jleewen, vondoag es doa emma een Jesaz. Doa es een Jesaz. Daut Jesaz haft nich jeendat von dan, waut Gott daut Jesaz jemoakt haud. Un Menschen sent noch unja daut Jesaz, sea. Jieda eensja Mensch, waut nich nie jebuaren es, es noch emma gaunz unja daut Jesaz. Es noch emma schuldich to doonen, waut daut Jesaz velangt. Nu, en Reema lia wie, daut de Juden werkjlich daut Jesaz unja de Juden jeft, dee kjrieen daut Jesaz von Moses. Soo, de Heiden, dee wieren nich soo leicht unja daut Jesaz, oba dee sent unja daut Jesaz, waut dee selfst en äa Jewessen hauden. Soo, jieda eensja, waut nich nie jebuaren es, woat jerecht woaren, entwäda derch Moses sien Jesaz, waut de Juden sent, ooda daut Jesaz, waut dee selfst en äa Jewessen haben, wan daut nich Juden sent. Wie es von de Mennoniten Hinjagrunt, wie wieren aula unja een Jesaz. Jieda eensja von ons, waut doa doch, daut wia, wia Sind, trigjfoaren un deeden daut oba, daut wia Sind. Wie sindjen jäajen Gott, aus wie daut deeden. Wuarom? Wäajen dit wia en ons Jewessen, wia et soo, ekj doo dit, Gott well nich haben, ekj saul, oba ekj doo dit anyway, wäajen dit es bloos to henjich. Soo, wie haben aula dän Jesaz jebroaken, waut en ons Jewessen wia. Un wäajen daut sent wie aula schuldich. Un haben aula de Hal vedeent. Dank Gott, daut hee schekjt Jesus, un dan deed daut Strof betolen, waut opp ons foll. Un wie brucken doch nich, wie sent aul jerecht, ekj well nu sajen, daut wie doch nich jerecht sent. Wan wie nie jebuaren sent, dan sent wie jerecht. Haft Gott ons hia aul jerecht fa aule Sind, waut wie jedonen haben. Wiels ekj saj junt woarhauftich, bat Himmel un Ieed vegonen, woat nich een Jota un nich een Sträakjsje von daut Jesaz vegonen, bat aules erfelt es. Soo, daut Jesaz woat bliewen. Daut woat emma bliewen. Un jieda eensja, soo aus ekj säd, waut nich nie jebuaren es, es unja daut Jesaz. Un daut Jesaz es strenj. Doa es nich eena, waut doa woat daut moaken, waut sikj aun daut Jesaz vetrut. Jie haben jehieet, daut de Oole jesajcht es, du saust nich dootmoaken. Wäa oba dootmoakt, saul ver daut Jerecht komen. Ekj oba saj junt, een jiedra, dee sikj met sienen Brooda onen Uasoak doll es. Interessaunt, dee wia hia wada. Dee sikj met sienen Brooda onen Uasoak doll es, es aul schuldich ver daut Jerecht to komen. Soo, wuarom wudd Jesus noch sajen, onen Uasoak? Wan du hast Uasoak. Du hast eensje Uasoak, met Brooda doll to sennen. Jo, oba ekj well oppaussen, woo ekj daut saj. Un soo aus ekj säd, daut Wuat Gottes sajcht, oaja junt, oba sindicht nich. Lot junt oajren, oba sindicht nich. Oba wan wie onen Uasoak doll sent, dan sent wie schuldich ver daut Jerecht to komen. Väle jleewen daut dit es nu de Niee Tastament Jesazen, waut Jesus hia brinjt. Dit es nich Niee Tastament Jesazen. Dit es Oole Tastament. Nu, wuarom, aus dan, wuarom sajcht hee dan, de Wort es dit jesajcht un nu sajcht hee oba dit? Wäajen daut Oole Tastament, daut wia aul emma velangt em Oole Tastament. Waut wia eent von de Jesazen em Oole Tastament? Leew dienen Noba aus die selfst. Soo daut jie von nich riemen toom met Brooda doll to sennen onen Uasoak. Wan jie sellen leewen soo aus die selfst. Soo daut es nich daut Jesus nu niee Jesazen nenbrinjt. Hee deit bloos daut erkjlären. Weet jie werkjlich, waut de Jesaz sajcht? Weet jie werkjlich, woo heilich de Jesaz es? Weet jie werkjlich, woo väl Gott von junt velangt? Un wäa to sienen Brooda sajcht Raka, saul ver däm Huagen Rot Sorry. Saul ver dän Huagen Rot jestalt woaren. Oh, Millstone. Ekj säd daut Huagen, daut es Huagen. Ekj jleew de enjelsche Varsch sajcht Millstone. Jestalt woaren. Wäa to sienen Brooda sajcht, du Domkopp, saul daut Hellenfia schuldich sennen. Daut es een bät väl jesajcht, nich? Wie haben hia schon mol sea daut Wuat stupid jebrukt tus. Un onse Elren, I mean, wie deeden nich sea väl fa onse Elren, oba wan wie deeden, daut wia fa an väl to väl. Un wie dochten, daut es emma soo, daut es nich mol een Fluchwuat. Daut es nich mol een Fluchwuat. Opp Enjlisch sajcht et hia, wan du to dän Brooda sajchst, thou fool. Soo, daut hia es mol soo hunch es Domkopp. Oba soo, dit aules waut Jesus doa rutbrinjt es woo huach de Spräakj es, woo jie motten gonen, woo jie motten läwen, daut jie nich de Hal vedeent haben. Wan jie motten irjentwäm haben jesajcht, Domkopp, dan hab jie de Hal vedeent. Soo, daut es jieda eefach, I mean, man, oh man, waut fa een Wieed hab wie jebrukt, nich? Waut hab wie Menschen aule jenant? Ekj well daut nich sajen hia, oba man, oh man, wan Domkopp aul jenuach es om de Hal vedeenen, dan well wie Jesus finjen. Jie haben jehieet, daut de Oole jesajcht es, du saust nich Ehe bräakjen. Ekj oba saj junt, een jieda, dee eene Fru aunkjikjt, ar to velangen, dee haft aul en sien Hoat met ar de Ehe jebroaken. Soo wada, hee deit nich niee Jeboten nenbrinjen, hee deit bloos daut erkjlären, weet jie werkjlich, mau ekj vetalen, wan hee bloos wudd Jerusalem äwafaulen, deist du de 10 Jeboten horchen, best du dee jehuarsom? Mieeschte wudden sajen, jo, fa mie es Sport. Ekj hab een Deel Videos jewatcht, wua de Menschen froagen, aum Aunfank jleewen aule, daut sent feine Menschen. Waut es werkjlich derch de Jeboten jeit un soo, du hast noch kjeen Lied jedonen? Oh jo, well, ekj hab eent mol jelieet, hab aule jelieet. Okay, soo waut, noch een Mensch, waut jelieet haft, von Elena. Soo, mieeschte von ons, wie sent Marda, wie sent Läajna, wie sent aula. Wie sent Marda, wie sent Läajna, wie sent Ehebräakja. Un ons fält Jesus. Ons fält aula Jesus. Ekj jleew, wie haben onse Kjinja, de tweede Generation, dee finjen, eensjemol dan de tweede noch, un eensjemol de dredde, dee finjen nich Jesus, dee woaren nich von Juden jebuaren. Wuarom? Wiels dee kjennen daut nich werkjlich seenen, woo heilich dee motten sennen, toom nich Jesus fälen. Un ekj jleew bloos, well, wie sent nich soo aus de Jugend, waut aun de Gauss es. Wie supen nich, un wie schmeekjen nich, un wie flieekjen nich, un wie paussen opp, waut wie doonen, un wie sent onse Elren een bät dolla jehuarsom aus dee. Wie foaren de Jugend toopkomen, ooda whatever. Wie foaren de Kjoakj, un wie foaren en soone Kjoakj, wua daut Evangelium woat jeprädicht. Un dee woaren nich von nie jebuaren. Ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie fa dise Dinja derchgonen un sajen, well, wie sajen, wäm fält Jesus? Wäajen dee, waut doa haft to sienen Brooda jesajcht, Dommkopp, fält Jesus krakjt soo needich aus dee, waut doa haft jemordat, werkjlich jemordat. Dee, waut haft werkjlich een Mensch doot jemoakt, dee kaun noch gaunz soo, krakjt soo leicht eewjet Läwen kjrieen aus wie. Dee brukt krakjt soo sea jleewen, daut Jesus onse Sinden betolt haft, aus wie. De Gloowen brukt nich stoakja sennen. Soo, wan wie Jesus seenen, waut wie haben werkjlich finjen, wan wie werkjlich, nä, wan wie haben. Wee junt, Schreftjelieede, Farisäa, jie Heichla, wiels jie sent soo aus aunjewitte Jräwa, Jräwa, waut doa witt jefoaft sent, dee von buten voll Stromet sent, schienen, oba von bennen voll doodje Knoakes un aulahaunt Onreinichkjeit, sorry, aulahaunt Onreinichkjeit sent. Soo, daut es soo interessaunt. Hia en Mexiko, besonda de Jräwa, dee sent foaken soo stroom befoaft un betuscht un doa sent Bloomen, doa sent aul dise Dinja. Soo aus wan doa daut werkjlich irjentwaut stromen es. Oba wan, wäa wudd wellen, doa mol en de Jräwa daut de schmocke Steena doarauf un doa mol aunfangen to growen. Un sajen, woo lat et, waut hia bennen es. Doodje Knoakes, doa sent Kjarpa, doa sent doodje Menschen. Haulf vefult, haulf vefräten, dee lijen doa. Un soo, dit es daut Bilt, waut Jesus brinjt fa an. Daut dee sent soo aus strome Jräwa. Von buten, daut lat soo, oh, dit lat hia soo schmock, daut es hia soo fein. Oba jie sent voll doodje Knoakes. Jie sent doot, wiels jie kjanen nich Gott. Un jie veleiden Menschen, wiels dee komen, kjikjen no de schmocke Jräwa. Wiels ekj saj junt, wan june Jerajchtichkjeit nich woat bäta sennen aus de Schreftjelieede un Farisäa äare, woa jie niemols en daut Himmelrikj komen. See, wie weeten, daut passieet väl mank de Farisäa, de Schreftjelieede un de Farisäa met Sinda, met Huren. Hia en dit Bilt es een, lat ons een Farisäa, es doa met eene Hua toop. Un doa lat soo, see schämt sikj doa, un veleicht fangt hee sikj doa uk noch aun to schämen, wäajen de Wieed, waut hee sajcht. Oba fa de mieeschte von de Sinda to dee Tiet, dee haben dan noch sea de Jedanken jehaut, wan ekj dolla soo wia aus de Farisäa, aus de Schreftjelieede, aus de Priesta em Tempel. Wan ekj dolla wia, soo aus dee, waut doa en de Synagoge, doa de Wuat Gottes läsen, dan haud ekj veleicht Hopninj. Un hia well Jesus daut bloos kloa utbrinjen, no, de Jerajchtichkjeit, dee mott noch hecha sennen. Dee mott hecha sennen aus de baste Mensch, waut jie kjanen, opp de Welt, opp de Ieed. Dee mott hecha sennen aus daut. Un dan aus dee, wan dee hecha wia aus daut, dee wudd dan noch nich goot sennen. Jie haben jehieet, daut doa jesajcht wia, Uag fa Uag un Tän fa Tän. Oba ekj saj junt, jie sellen daut Beese nich wadastonen, oba wan die wäa opp de rajchte Back schleit, dan hool am daut aundre uk väa. Soo, hia es waut Nieet, waut Jesus nu well to de Juden lieet. Daut es nich soo aus daut Oole Tastament Jeboten wieren. De mieeschte von waut hee hia jelieet wia noch krakjt, waut daut Oole Tastament aul lieet. Oba jewess von dit wudd wie noch sennen, wan de Noba sull leewen. Oba nu, hee brinjt hia een gaunz aundre Jedanken aun. Wäajen dee sullen daut Solt von de Welt sennen. Wäajen dee sullen daut Licht sennen. De Juden sullen de Menschen sennen, waut doa läwen deeden, daut de Welt wudd an froagen, wäa es jun Gott? Wan wie mol denkjen, dan woo daut aunfunk met de Juden, aus dee en Jericho nennkjeemen. Un waut säd Rahab? Dee säd, dee ferchten aula junt. Wäajen doa es kjeen aundra Gott, waut de Wunda deit, waut jun Gott deit. Soo de gaunze Welt, dee wia en Forcht von de Gott, waut dise Juden hauden. Un doa wieren Heiden mank, waut an kjeemen un säden, ekj well Jud woaren. Ekj well jun Gott haben. Nu, wuarom säd daut? Wäajen dee wieren Solt. Wäajen dee wieren Licht. Wäajen de Menschen, dee sagen, dise haben een Gott, waut doa werkjlich läwen deit. Un nu, to Einfluss, to dise Juden, waut sellen Licht sennen, sajcht hee, jie sellen nich mea jäajenaun sennen. Wan dee junt aun de Back schlonen, dan jäft dee aundre uk. Wuarom? Soo dee junt woaren froagen: Wäa best du? Waut hast du? Waut hast du von Gloowen, waut daut erloowen deit? Ekj wia mol, aus wie Jroots aunfangen deeden, dan wia ekj en Caesarea, ekj weet nich, dank Gott, ekj weet nich mea, wäa daut wia. Oba doa wieren mearere Mana, waut doa met Frakjt hauden äwa ons un daut wia gaunz, gaunz kloa, daut dee ons nich jlikjen deeden, daut veleicht daut ekj een Wuat haud ooda whatever. Oba doa wia eena, waut daut sach, waut doa aules passieed. Un ekj säd nuscht, un ekj jinkj doa bloos rut, un emma wada kjeem ekj. Un lota hieed ekj derch somebody else, dis Maun, waut doa bloos beobachten deed, woo ekj mie doa behaundlen deed, dee fruach een aundra Brooda, waut fa Gloowen haft hee? Un säd, well, dee jleeft aun Jesus, dee es von nie jebuaren, oba waut meenst du? Nu, wäajen, soo aus dee sikj behaundlen deed en Caesarea, daut, ekj kunn daut bloos seenen, dee haud een läwendjen Gloowen. Ekj weet nich krakjt, waut hee jeseenen haud, oba ekj weet bloos, daut wie haben een Gloowen, wan wie werkjlich een Gloowen haben, dee rom ons, de Menschen rom ons sellen daut seenen kjennen. Ekj weet nich, woo väl von junt haben en Kanada jeschauft, ooda en soone Städ jeschauft, wua doa soo väl jeflieecht woat. Ekj kunn daut meist emma nich jleewen, woo schwind de Menschen aunwoaren, daut eena flieecht nich. Un dan boolt jedes Mol, wan dee flieejen, dan, oh, I'm sorry. Unja sikj, de plumbers, electricians, or whatever, unja sikj, dee flieejen een Dach äwa. Oba dee sent 10 Minuten met eenen toop, waut nich flieejen deit, daut diat nich lang, dee woaren daut aun. Okay, dee flieecht nich, soo dan bäta ekj doa. Un dee dan, na, dee kjennen sikj nich hoolen. Oba dee sajen nich, see, oh, excuse me, oh, excuse me, oh, sorry. Un ekj weet nich, aus jie daut mol beläft haben, oba ekj kunn daut emma meist nich jleewen, woo schwind daut dee daut aunwoaren, daut eena nich flieecht nich. Oba wan jie, okay, wie läsen dit aul, wie woaren een bät oppspälen, de Tekst komen. Jie haben jehieet, daut doa jesajcht es, du saust dienen Noba leewen un dienen Fient haussen. Oba ekj saj junt, leeft june Fiend un säajent dee, dee junt fluchen, doot Goots fa dee, dee junt haussen, bät fa dee, dee junt beleidjen un vefoljen. Soo, Jesus moakt, well an hia reed moaken. Dee well an hia reed moaken toom sajen, ooda dee well hia, un dee well werkjlich wiesen, de woare Leew fa dän Noba, wan jie dän Noba sellen leewen soo aus junt selfst, daut meent nich, wan hee goot deit to junt. Jesus es daut baste Bilt von daut heilje Jesaz, daut jie ever woaren seenen. Jesus jeef sien Läwen fa dee, waut am haussen deeden. Jesus jeef sien Läwen fa de beese Menschen opp de Welt, waut nuscht von Gott wullen. Hee kjeem, un wie hauden am jekjriezicht, un hee kjeem, toom de Uasoak, toom ons vejäwen, mau uk wan wie wudden jäajen am sennen. Un hee well han, daut de Juden sellen nu reed sennen, toom daut selwje doonen. Un well hee Moak die reed toom siene Näh sennen. Got derch daut enje Puat, wiels daut Puat es wiet un de Wajch es breet, dee en daut Vedoawen fieet. Un väle sent doa, dee doa nenn gonen. Doa es een schmaulet Puat. Un wie motten derch daut schmaulet Puat gonen, toom eewjet Läwen haben. Un wäajen wiet es de Wajch un breet es, sorry, un breet, dee en daut Vedoawen fieet. Soo, doa es een schmaula Wajch, doa es een schmaula Puat un doa sent weinich, wie woaren veleicht bloos wieda läsen. Wiels daut Puat es enj un de Wajch es schmaul un dee toom Läwen fieet, un daut sent weinich, dee daut finjen. Doa sent weinich, dee daut finjen. Dit saul ons emma aula en Proow brinjen, sie ekj eent von dee weinje, waut daut jefungen haben. Wan doa sent weinich, waut daut finjen. Oba daut schrakjt dan, wan wie en een Launt läwen, wua wie wudden jleewen, okay, dit Launt es, dee haben aula aunjenomen, daut doa Gott es. Dee haben aula aunjenomen, daut de Bibel Woarheit es. Doa sent weinich, waut daut finjen. Un mie haft daut veleicht en Twiewel jebrocht, wan ekj dit ieescht emol jehieet haud, daut deed nich mea, wiels ekj stunt faust aun waut Jesus fa mie jedonen haud. Oba well wie soone Schreft loten ons proowen? Utproowen, wua sto wie? Sent wie werkjlich eent von dee, waut daut jefungen haben? Wan doa weinich sent, waut jefungen haben. Wan daut soo, wan wie nich weeten, waut wie haben, dan saul ons soone Varsch nich woaren. Wan ekj hia saj, hey, du hast irjentwua een Dusendsadel opp eent von de Sachen, dan saj ekj, wäa daut jefungen, wäa daut finjt. Un du hast bloos eena, soo daut woat sea weinich sennen, wäa werkjlich woat bloos eena sennen, waut daut finjt. Un dee saten nu kjlien un dee haben daut jefungen. Dee wudden daut, dee wudden die kjeen Twiewel brinjen, daut de Himmel sajcht, waut jie haben jehaundelt, wan doa sent weinich. Daut blift werkjlich bloos eena. Wan wie werkjlich weeten, wua wie stonen met Gott, dan, ekj well nich soo dit sajen, well nich sajen, wie woaren nich aun dise Dinja twiewlen. Ekj hab foaken jetwiewelt en mien Christentum. Oba de Twiewel, un jiedet Mol, wan ekj sie en Twiewel jekomen, wäajen Schreft, krakjt de selwje Schreft haft mie trigj opp Grunt jebrocht. Un jiedet Mol, wan wie doa derchgonen, doa derchgonen, wua wie ons selfst froagen, sie ekj eent von dee, waut nie jebuaren es? Sie ekj eent von dee, waut jerat sent? Sie ekj eent von dee weinje, waut de Heilje Jeist haben? Jiedet Mol, wan wie doawäajen derch daut Wuat Gottes studieren dan, läsen dan, growen dan, un dan jestoakjt woaren, dan weinja passieet daut. Dan säd Jesus wada to an: Woarhauftich, woarhauftich, ekj saj junt, ekj sie de Däa fa de Schop. Aul dee, dee ver mie jekomen sent, sent Deew un Reiba, oba de Schop horchten nich no an. Ekj sie de Däa, wan wäa derch mie nenjeit, dee woat jerat woaren un woat nenn un rut gonen un Weid finjen. Nu, hee rät nich von nenn un rut gonen en de Radunk, oba dee, waut derch mie es, dee es jerat. Un wie sent dan en siene Schophoad, wua wie nenn un rut kjennen, nenn toom bewoaren, rut toom grosen. Soo aus hee rät doa von Schop, wua dee dan unja dän Hoad siene Protektion wia. De Nacht brocht hee dee nenn, un äwa Dach kunn hee rut grosen, oba daut es nich daut hee hia lieren deit, daut wie gonen en de Radunk nenn un en de Radunk rut. Ekj sie de Däa, wan wäa derch mie nenjeit, dee woat jerat woaren. Wiels de Voda rajcht kjeenen, oba aul de Rajchten haft hee dän Sän jejäft. Äwajejäft. Soo, de Voda woat nich kjeenen rechten, oba Jesus es de Rechta. Daut see aula dän Sän ieren, soo aus see dän Voda ieren. Wäa dän Sän nich ieet, ieet dän Voda nich, dee am jeschekjt haft. Soo, wan wie werkjlich jleewen, wie doonen Gott ieren, dan woa wie uk dän ieren, wäa Gott jeschekjt haft. Woarhauftich, woarhauftich, ekj saj junt, wäa mien Wuat hieet un jleeft däm, dee mie jeschekjt haft, jleeft däm, dee mie jeschekjt haft, dee haft eewjet Läwen un kjemt nich en daut Jerecht, oba es von Doot toom Läwen derchjegonen. Soo, wie sent, soo, wan wie werkjlich jleewen aun däm, wäa Gott jeschekjt haft, Jesus Christus, dan hab wie een eewjet Läwen un wie sent vom Doot toom Läwen derchjegonen. Bloos jlikj nom Läwen. Woarhauftich, woarhauftich, ekj saj junt, doa kjemt de Stund, un es nu aul, daut de Doodje woaren dän Sän Gottes siene Stemm hieren, un dee woaren hieren, dee waut doa hieren, woaren läwen. Wiels soo aus de Voda daut Läwen en sikj selfst haft, soo haft hee dän Sän daut jejäft, Läwen en sikj selfst to haben. Un hee haft am uk Macht jejäft, Jerecht to hoolen, wiels hee de Menschensän es. Soo, dit es wuarom Jesus nu daut Rajcht haft toom rechten. Jesus haft daut Rajcht toom rechten, wiels hee Menschensän es. Hee es nich mea bloos Gott. Hee es, wie weeten, hee es Gott. Oba daut Rajcht toom rechten haft hee jekjräajen, wiels hee Menschensän es. Wiels hee Mensch es, krakjt soo aus ekj un du, dee wort vesocht, krakjt soo aus jieda eena von ons vesocht wort, oba doch onen Sind. Doawäajen säd hee to dee, waut dee wullen de Fru steenjen, dee waut onen Sind es, kaun dän ieeschten Steen schmieten. Wäa haud kunt dän Steen schmieten, wan hee wull? Jesus. Jesus wia onen Sind. Hee haud daut Rajcht toom rechten. Hee haud daut Rajcht toom to jieda eena sajen, jie haben jesindicht un hauden nich sult. Jie hauden nich durft. Ekj wort vesocht, krakjt soo aus jie wieren, un ekj wia doch onen Sind. Wie weeten, doa es nich eena von ons, waut soo jeläft haft aus Jesus. Oba dan es hee fuaz reed un jleeft aun mie, dan haft hee daut eewje Läwen.